Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Дина Кустова тата пирӗн паянхи хӑна, продюсер тата кинорежиссер Алексей Аксар. Сывлӑх сунатӑп, Алексей Васильевич. Сывлӑх сунатӑп, куракансем. Питӗ хавас сирӗнпе калаҫма, курма. Ҫак кунсенче Шупашкарта 10-мӗш кинофестиваль пырать. Унта эсир ӳкернӗ Сурӑм хӗрӗ фильм хутшӑнать. Ҫакнашкал пысӑк конкурса сирӗн кинофильма суйласа илни хавхалантарать-и? Ну, кун пек пысӑк конкурсра хутшӑнни тата 10-мӗш кинофестиваль юбилейне вӗт-ха. Кунта пирӗн Раҫҫей ҫеҫ мар, тата Франци режиссерсем хутшӑнаҫ. Ҫавӑнпа эп ытти кинофестивальсенче те пулнӑ Ульяновскра, но унта Францисенчен таҫтан килнисем курмарӑм. Кунта ҫак Франци ҫынни килни хӑех кӑтарӑшлӑ, пӗтӗмӗшле тесе. Ҫавӑнпа ҫак кинофестивале хутшӑнни маншӑн питӗ пысӑк чыс тесе шутлатӑп эп. Ҫак кинофильм сирӗн Асам кинофестивале те хутшӑннӑччӗ вӗт-ха? Ну, пӗлтӗр ҫак кинофестивале эпир Асам фестивале тӑратрӑмӑр. Унта вӑл гран-при ҫӗнтерсе илчӗ. Ку, ку кино пирки калас пулсан кунта композитор Николай Казаков хутшӑннӑ. Питӗ вӑйлӑ артисткӑсем Вера Кузьмина, Нина Григорьева тата ыттисем те унта питӗ сумлӑ артистсем, питӗ тӗплӗн хатӗрленӗ. Ну, ку кино ӗнтӗ эпир малтан, чи малтанах ӳкерес кино, унта тата ытти киносене те ӳкернӗ. Ку малтанхи киносенчен пӗри, ҫавӑнпа эпир улӑхтӑрта тӗплӗ киносем ӳкерме тӑрӑшнӑ. Укҫа-тенкине пит шеллесех тӑман, халӑха хамӑр ӗҫсене кӑтартас тесе питӗ тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа ҫак кинона тӑратрӑмӑр. Чӑваш Енре кино ӳкерес ӗҫ мӗнле аталанса пырать? Ну, кино ӳкерес ӗҫ, если уҫҫӑн каласан, укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. Вот тутарсем калаҫҫӗ, эпир, тет, нумай укҫа пӗтермерӗмӗр, тет, 1 миллион ҫеҫ. Пушкӑртсем калаҫҫӗ, эпир питӗ сахал пӗтертӗмӗр, теҫ, 5 миллион ҫеҫ, теҫ. Но пирӗн миллион пӗтерме те май ҫук. Пире 200 пин парсан та, ну пире кам пулӑшать? Хамӑр кӗсьерен ҫеҫ. Если эпир 200 пин кӑларса хуратпӑр, ну кӑларатпӑр кино ӳкерме, пирӗн тупӑш кирлӗ вӗт-ха 200 пин хоть те А 200 пин кӑларма хальхи вӑхӑтра интернет пур чухне уже дисксем мӗнсем илмест. Интернет урлӑ, интернет каллех укҫа илеместӗн. Прокат тесе сӑмах каласан те каҫар-ха. Пӑртак хумханнипе. Ҫӗнӗрен пуҫлӑпӑр атя. Прокат тенӗрен. Унтан мар, просто тем ӳсӗрттерчӗ. Юрать, вара тепӗр хут. Ну, прокат тенӗрен пин республикӑра ҫавӑн пек чӑваш киносен прокат хальтерех ҫук. Вот халь тав Чӑваш Ен кино мӗн телевидени мӗн фирма пур чӑвашсен. Пӗтӗм тарелкӑпа та кӑтартать. Но ман шутпа, вот якутсем мӗнле калаҫ, кам шухӑша калам-ха. Якутсем вот якутсен киносне илет ун телевидени. Киноне кӑтартнӑшӑн пӗр пус та тӳлемест. Кунта ӗнтӗ укҫа тӳлеме ҫук. Но кино вӑхӑтӗнче реклама тӑваҫ вӗт-ха. Ҫав реклама мӗн укҫине пӗр пайне ӗнтӗ унта процент калаҫса татӑлаҫҫӗ, вара тӳлеҫ. Вара вӗсем калаҫ, пире те ҫулталӑкне 120 пин параҫҫӗ. Ҫав реклама укҫипе пӗртак. Усӑмпе усӑм мӗн тӑваҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗр-пӗрне ӗнтӗ. Ҫак кинона вот кино объединение кӑтартать, реклама тупӑш илет. Ҫав реклама укҫине ҫав кино хуҫине те параҫ. Хӑйсене ҫеҫ илмест. Ку тӗрӗс япала теп. Кашни мӗнле пултарать, мӗнле реклама пырать, ҫавӑнпа мӗнле ӗҫ, ҫавӑн пек сан ӗҫне те хаклаҫ. Ҫак, ҫак утӑмпа пирӗн те Чӑваш Ен кино, кино, ну, ӗнтӗ киноконцернӗ пӗри мӗнле кайсан питӗ лайӑх пулатчӗ. Мӗншӗн тесен кунта вот усӗн пуаль никам та вӗт-ха укҫа ҫук. А тупӑш илсен ҫав тупӑшне пӗр пайне ҫав кино хуҫине пани питӗ лайӑх шухӑш. Сейчас. Сирӗн шутпа, чӑвашсем ӳкернӗ кинофильмсем Раҫҫей шайӗнче калӑпӑр, тӗнче шайӗнче конкурссене хутшӑнма хатӗр-и? Ну, Чӑваш Ен вот Марат Никитин, кинорежиссер, у Мускаври телевиденинче те ӗҫленӗ. Ун киносем Раҫҫей шайӗнчи киносем. Эп те вот Ульяновскри кинофестивальте хутшӑнтӑм терӗм вӗт-ха Йӑх вӑрманӗпе. Йӑх вӑрманне халӑх питӗ йышӑнать. Ку, ку пӗтӗм тӗнчене кӑтартма хатӗр кино тесе если акӑлчанла куҫарсан, титрсене тӑвсан, ӑна просто леш вырӑсла титрсем ҫырмалла или акӑлчанла титрсем. Ҫавӑн пек чӑвашла калаҫса чӑваш кӗввипе о питӗ тӗнче шайӗнчи кино. Сурӑм хӗрне эп хам вӑхӑтарта Германине панӑ. Германче те Германинче телевидени кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа. Ӗнтӗ малтанхи киносем пирӗн тӗплӗ пулнӑ. Эп каллех калап. Кайран леш тупӑш илес пирки кинокомедие сӗнете пуҫланӑ. Но кайран та халь те лайӑх. Но халь юлашки вӑхӑтарта ӗнтӗ просто мӗне тупӑш илме пултараймастпӑр киносенчен. Ҫавӑнпа хаклӑ укҫапа ӗнтӗ нумай укҫапа кино ӳкерес туйӑм ҫук. Спонсорсем ҫук пирӗн. Никам та ытти вот тутарсенче вот миллион, 5 миллион укҫа пуҫтараймастпӑр. Может, пуҫтарма пулать пуль те-ха та, но эпир пултараймастпӑр. Кино ӳкерес ӗҫре эсир уже нумай ҫул хушши тӑрӑшатӑр ӗнтӗ, ҫавӑнпа та черетлӗ ыйту. Чӑваш фильмӗсене хапӑлласах пӑхаҫҫи? Ну, эп 60 ытла кино ӳкернӗ. Если хапӑлласа пӑхмасӑн, чӑваш ҫынни ҫак кинона курас темесен, эп 60 кино ӳкереместӗмч. Ну, виҫ-тӑваттӑ ӳкерме пулать. Ҫапла ведь. Если кайран тупӑш илеймесен, укҫа-тенкӗ пулмасӑн, камӑн интерес пур ӗҫлеме? Никам та ӗҫлес килмест вӗт-ха. Вот хоть эсӗр, хоть эпир, укҫасӑр, апат ҫимесӗр, ним тумасӑр, пурӑнмалли вырӑнсӑр эпир пурӑнаймастпӑр та, ӗҫлеместпӗр те. Куда ҫавах 60 кино ӳкерни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Мӗншӗн тесен пирӗн халӑх хамӑр кинона юратнӑ, юратать те, юратас те пуль. Просто тивӗҫтерме ҫеҫ пӗлмелле. Тивӗҫтерме пӗлмелле. Мӗншӗн тесен эпир кино ӳкерекенсем пирӗн, вот, допустим, сирӗн Чӑваш Ен халь прокатный фильм тесе калама пулать ведь. Ҫапла ведь эсир ҫак кинона халӑха илсе ҫитерме пултаратӑр, хальхи вӑхӑтра интернет унтан укҫа илеместӗн. Эсир пирӗн киносенче реклама тӑвса, халь тем более пӗтӗм Европӑна каять, может, реклама та сирӗн хаклӑрах пулать. Ҫав тупӑш илсе пирӗнпе пӑртак саплаштарсан пирӗн тӑкаксене вара питӗ йӗркеллӗ пӗр-пӗринпе пулӑшса ӗҫлеме пултараттӑмӑрччӗ. Ман ҫавӑн пек шухӑш. Сейчас черетлӗ ыйту. Леш, сколько получилось? Ага. Сирӗн пухмачра фильмсем хушӑнсах пыраҫҫӗ. Паян мӗнпе ӗҫлетӗр-ха эсир? Ну, пӗлтӗр эпир нумайрах ӳкернӗ. Кӑҫал эп пӗр кино ҫеҫ ӳкертӗм. Тата ӳкерес кӑмӑл пур, шухӑшсем пур, но укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. Если эпир ҫак сирӗн Чӑваш Ен телевиденийӗпе ҫавӑн пек килӗшӳ тӑваймастпӑр, укҫа-тенкӗ ӗҫӗпе пӗртак, сирӗн тупӑша пӗртак пирӗнпе эпир ӗҫлеместпӗр. Укҫа-тенкӗсӗр, тупӑшсӑр. Эп уже хам вӑхӑтра нумай ӳкернӗ, хам мӗн калассине каланӑ, халь ман та пӑртак ҫӑкӑр ӗҫес килет. Ҫавӑ ҫеҫ. Мӗнлерех тӗллевсем лартатӑр хӑвӑр умра? Ну, эп яланах, эп вӗт хам вӑхӑтра иккӗмӗш школ-интернат пӗтернӗ, физмат школа. Пире интернат ҫыннисене эпир халӑхшӑн ӗҫлеме, халӑхшӑн тӑрӑшма хӑнӑхнӑ ҫынсем. Ҫавӑнпа эпир ӗнтӗ мӗн пултарнӑ май ҫак енпе тӑрӑшса ӗҫлен. Мӗншӗн тесен ӗнтӗ хӑвӑрах пӗлетӗр, мӗнле пӗлӳ илнӗ, мӗнле хатӗрленнӗ пире. Ҫавӑнпа халӑха халь те тивӗҫтерме тӑрӑшасшӑн эп. Чӑваш халӑхӗ вӑйлӑ, хӑватлӑ, пӗтӗм танпа пӗр тан халӑх. Яланах ӗнтӗ кино пирӗн чӑваш кино пур, пур енчен те пӗр пӗртан. Ҫав пӗртанлӑха ӗнтӗ хамӑра хамӑр пӗтерес марччӗ. Хамӑра хамӑр хисеплесе тата вӑйлӑн малалла пысӑк утӑмсем тӑвасчӗ. Кино ӳкерес кӑмӑлсем ҫук-и малашне? Кино кӑмӑлсем пур. Халь вот так ҫак кинофестиваль пулни, ытти ҫынсемпе калаҫни, курсан, вот Пушкӑртран, вот мӗне Уфаран парне тенӗ пек кино вӗсем кӑтартрӗҫ. Ҫавӑн пек кино манта, чистый ман пекех эсӗ пӗр пушкӑрт, чӑваш, эпӗ пӗр пеклелле халӑхсем. Ҫавӑнпа пӗр пеклеллех шухӑшлап, пӗр пеклеллех ӗнтӗ туйӑмсем. Мана ҫак кино питӗ килӗшрӗ, манна ҫавӑн пек киносем ӳкерес килет. Туйӑмлӑ ӗнтӗ. Кӗвӗ те пултӑр, халӑхӑн тӗллевӗ те пултӑр, халӑхӑн философи те. Ну, халӑхшӑн эпир тӑрӑшсан, халӑх та пире юратать. Мӗнлерех ыйту ыйтма пулать сирен тата? Ну, мӗнлерех ыйту? Ыйтусем ӗнтӗ мӗнле пуласлӑх пирки шутласан ӗнтӗ пирӗн пуласлӑх халӗ пӗр чӑваш кино мӗне киностуди тӑврӑмӑр вӗт пӗлтӗр ҫав Асамсӑм кинофестиваль тӑвса. Чӑваш кино студи тӑвни уже пӗрремӗш утӑм. Халь тата тӗллев ӗнтӗ чӑваш ачисене ҫав ГИТИСа вӗрентме яни, ку иккӗмӗш тӗллев. Кайран пирӗн хамӑрӑн те пуян ҫынсем те пур, тупӑшлӑ ҫынсем те. Чӑваш Ен телевидени киновидение тӑвни, пӗтӗм Европӑна халь тарелкӑпа курни. У вара пӗр-пӗринпе килӗшсе тупӑшсене пӑртак, кӑшт пӑртак пӗр-пӗриншӗн саплаштарса пыни тенӗ пек. Вот эп малтанхи калан шухӑша каллех ҫавӑнтах ҫитерӗп, мӗншӗн тесен унсӑрӑн пуласлӑх ҫук. Ҫав пирки пӗрмай халь пӗтӗм калаҫап. Вара лайӑх килӗшсе ӗҫлесен эпӗ пирӗн пуласлӑх пур. А пайлансан те кашни хӑйӗншӗн ҫеҫ тӑрӑшсан пирӗн пуласлӑх ҫук. Насколько хватит нам? Все. Эсир палӑртнӑ тӗллевсем пурнӑҫланса пыччӑр, Алексей Васильевич. Тавтапуҫ сире пирӗн пата килнӗшӗн. Ну, чӑваш халӑх хӑватлӑ халӑх, маттур халӑх. Ҫавӑнпа пуласлӑх пур тесе шутлатӑп. Ман тӗллевсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Эп чӑваш кини яланах пулнӑ. Эпир ҫак Атӑлҫи халӑхсен хушшинче пӗрремӗш кино пуҫланӑ, 20 ҫулсенчех тутарсем те пуҫламан. Пулать. Эпир вот вӑхӑчӗнче вот ҫулталӑкне вуншар, вуншар, кино ӳкернӗ. Пулнӑ халь ҫеҫ. Пулать тесе те шутлатӑп. Халь вот Марат Никитин, тати ти режиссерсем те, ҫамрӑксем те хутшӑнаҫҫӗ. Хавхаланса кайсан пирӗн кино пулать. Тата ӗнтӗ пӑртак укҫа-тенкӗпе пӑртак тивӗҫтерсен, унсӑрӑн пуласлӑх ҫук. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр. Чипер юлӑр.